Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat. Hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon. Sè abdhina amolja'aghi tuan rumah sakeluarga, keluarga besar Bapak Abdurrahim. Sè kalerressan malem arè samangkèn bâdâ walimatul aqiqah yang kedua dari Nanda Ahmad David Malik Ibrahim. Sadhâjâ para rabu hadirin, hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunan èpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, kong-langkong malem arè samangkèn. Walaupun bâdâ ujian aropa ojhân terros, makè tokang syutingnga posang. La ta' èpangghi bhungkana. Karna bhungkana ka'ènto mèrèng, makè tokang syutingnga mèrèng. Sadhâjâna ka'dinto mènangka kèng la takdir dâri Allah. Tapè kaulâ ajunan, alhamdulillah, pagghun sregep, pagghun kompak, pagghun sampak, mènangka terro aparènga sèttong kabhunga'an dâ' tuan rumah sakeluarga. Samoghâ'â para bapa', para èbhu sè kaulâ ajunan arè mangkèn ka'dinto menyukseskan acara, walaupun acara ka'dinto jâ'èpon secara kasat mata ta' sukses polana ojhân, tapè insyaallah rajâ barokana. Malar moghâ sè hadir, malar moghâ tuan rumah, jhughân Nanda Ahmad David Malik Ibrahim, ka'dinto betul-betul èsèlèna rahmat bân Allah, èsèlèna kabellasân sareng Allah, rejekkèna lancar bân lanjhâng omor. Para rabu, ajunan jhâ' sampè' su'udzon dâ' ka orèng sè èpasraè adu'aaghi bâb ojhân. Karna alhamdulillah, bâdân kaulâ molaè dâri Pamekasan ta' bisa ajhâlân bâk santa' karna pajhât dherres molaè dâri compo'. Ka'dinto luar biasa èsèlèn malem mangkèn, malem Jum'at. Aberri' kasempatan dâ' ka Abdurrahim kaangghuy aghâbây alè'na David. Karna terus terang, bâdâ sèttong tradisi di tengah-tengah masyarakat, bilâ ampon dâpa' ka acara tèmang otabâ acara molang arè, sè istilah keren dalam bhâsa Arab èsebbhut walimatul aqiqah. Ka'dinto para rabu kaprana sè èsalameddhi ka'dinto bânnè namong pottrana, tapè jhughân rajina. Karna mon pottra sè èsalameddhi ka'dinto aqiqah, kasunnahanèpon bilâ ampon ollè 7 arè dâri kalahiran, pas ènyambelliyaghin embi'. Sampon nyambelli embi', ka'dinto pas èparèngè nyama. Bilâ 7 arè. Kabbhi kaprana, mènabi è tengnga-tengnga masyarakat ka'dinto para rabu, bânnè 7 arè, 40. Pala kadhâng la rajâ, ka'dinto. Ghi' bhuru akèkaè. Tapè sadhâjâna ka'dinto para rabu mènangka kèng ngèstowaghi dâ' ka pa-ponapa sè ampon dhâddhi pakonan dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Karena jelas, kaidah umum ka'dinto bilâ bâdâ kalakowan bhâghus èkalako, berarti bâdâ manfaat sè dâteng. "Man amila shalihan falinafsihi, wa man asa'a fa 'alaiha." Lampuna pamèrèngan sakonè'. "Man amila shalihan falinafsih." Pasèra orèng sè alako kabhâghusân, falinafsihi, maka bhâkal ngaollèya manfaat sè bhâkal abâli dâ' ka orèng sè alako kabhâghusân. "Wa man asa'a," bân pasèra orèng sè alako kajhubâ'ân, melanggar terhadap syariat, melanggar terhadap aturan agama, fa 'alaiha, maka bhâkal bâdâ mudharat sè bhâkal abâli dâ' ka orèng sè alako kajhubâ'ân panèka. Sehingga para rabu sè abdhina amolja'aghi, dalam Al-Qur'an kalimatnya, "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Pangèranna bâ'na jârèya, Allah jârèya ta' pernah zalim dâ' ka kabulâna. Dhâddhi apa sè tèbâ ka abâ', kèng polana ollè kalakowanna abâ'. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi ajunan ka'dinto ollè kabhunga'an, ollè kabhâghusân. Iyâ kèng polana lebur alako bhâghus. Kèng mènabi abâ' ka'dinto malolo beruntun mendapatkan beberapa hal yang tidak diinginkan, bisa saja itu bermakna dua. Bisa karena teguran, karena sering melakukan kalakowan sè ta' èridhoi bân Allah, bisa saja ka'dinto berupa ujian kaangghuy èpatèngghi pangkat. Kèng coma bhâsana almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ, dhimèn ghi' bâktona beliau ghi' bâdâ sowarghâna. Ca'èpon beliau, "Jangan pernah menganggap peristiwa itu adalah ujian bilamana orang yang mendapatkannya tidak sekolah." Iyâ, mon ta' sakola, dhu ma' bâdâ ujian. Abhâjâng ta' abhâjâng, kan ta' sakolana. Apowasa ta' apowasa. Pajhât la ta' tao ngalakonè kabhâghusân. Pas ècapo' musibah, pas ngoca', "Ujian." Bânnè ujian, teguran. Dhâddhi musibah kan nèka butuh teguran. Anapa ma' èteggur? Biyasana mon èteggur kèng ma' lè bârâs. Dhâddhi orèng sè lebur nompa'an sepeda motor ta' mè-marammè è adâ'na romana orèng, èpatapalèco'. San la tapalèco' lo' ka kabbhi bâl-bâl. Terros kakolè'en èkakan aspalan. Ampon panas, panas talèbât èsuntik. Dhi-budhina pas ollè jit-jit sè ta' masanta'. Samè jhughân. Kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu mènabi dalam ukuran aturan lalu lintas. Lalu lintas. Ka'dinto bâdâ aturan lalu lintas. Kaulâ bân ajunan dalam kehidupan bâdâ ukuran aturan lalu lintas kehidupan. Dhâddhi bâdâ aturan. Kenapa kita diatur oleh Allah? Ya, mèlè ta' bâs-talambâs. Karena mon ètorota, boh, musibah. Karena perangkat yang diberikan oleh Allah è dâlem bhâdhânna manossa nè cem-macem. Nin kèbân, bâdâ. Andi'na sètan, bâdâ. Mala dhâng-kadhâng para rabu sampè' bâdâ dhâbu. Sènga', lho, manossa rè ta' pas bhendher malolo. "Yajuzu lil insan an yakuna qutba zamanihi wa fir'auna zamanihi." Bisa bhâi manossa rèya dhâng-kadhâng dalam setiap zamannya bisa mon teppa' ka sè cè' ontongnga dhâddhi kutub di zamannya, wali kutub. Bisa pada waktu itu di zamannya dia menjadi Fir'aun baru. Dhâddhi Fir'aun nèka pendaftarna ghi' ta' notop. Mangkana ada di dalam beberapa ibarat, Fir'aun nèka ta' ngangghuy mufrad, tapè Fir'aun ka'dinto ngangghuy jama', fara'ina. Dhâddhi bisa bhâi dhisa ka'dinto bâdâ wali kutub, bisa bhâi bâdâ Fir'aun. Malar moghâ dhâr dhâddhiyâ wali kabbhi. Dhâr ta' dhâddhiyâ Fir'aun nyar-anyar nyaman. La, mangkèn bâdâ na' poto. Nyamana Ad-Dafi' Malik Ibrahim. Oh, berrâ' nyamana nèka. Berrâ'. Nèka abâk rip-mirip bân Sunan Bonang. Sunan Bonang nèka asmana Makhdum Ibrahim. Makhdum Ibrahim. Para' padâ bân Sunan Gresik, Maulana Malik Ibrahim. Ghâghâ. Ahmad David Malik Ibrahim. Mangkana jhât mon aberri' nyama nèka ma' tèngghi. Mon aberri' nyama, pasèpa'. Karna ghulâ pernah mangghi nèng sèttong kètab. Mènabi ta' kalèpa nèng An-Nawadir ngarang. Karangnga Syihabuddin Al-Qalyubi ghâruwa. Bâdâ orèng èpamaso'a ka naraka. Menurut juklak dan juknis, petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis, orèng nèka wajib maso' naraka. Budhu. Dâri budhuna malaèkat dâlâ ta' sabbhâr, kabhuru sè nonowa orèng panèka. Ternyata Allah paghi' adhâbu. Tanya'aghi jârèya. Tanya'aghi. Bâ' pernaa entar ka majlis-majlissa ulama. Sih. Sanè tanya'aghi, ternyata è dâlem bukuna ta' tao entar sakalè. Pas ghi' parèksanè bân Allah. Congngo' nyamana jârèya. Pola mirip-mirip bân nyamana ulama. Arè. Nyama. Ternyata nyamana budhu. Pas di-budina, ghellâ' non, pola mè' toman acabis ka ulama. Ternyata ka'dinto ta' tao acabis sakalè. Berarti la ta' tao nyeddhing napa sakalè. Pas di-budina para rabu, pertanyaan terakhir. Arèya mon la tadâ', marèna la ta' memenuhi, tono, Pa'. Ponapa kan? Bâ' pernaa andi' kanca sè segghut acabis ka ulama. Lha, nèka andi'. Lha, jârèya ghi' salamet. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mompong ghi' bâdâ nèng è alam dhunnya. Ka'dinto kodhu andi' komitmen rip-mamirip bân orèng-orèng bhâghus. Sè palèng tèngghi èngghi ka'dinto ro-nèro kalakowanna bân lalampana rèng bhâghus. Mangkana nèng dâlem Al-Qur'an ka'dinto, kisah-kisah dalam Al-Qur'an menempati sepertiga isi Al-Qur'an. Sehingga Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto salah satu kunci sukses perjuangan Nabi Muhammad sampai spektakuler dalam waktu sedemikian singkat, Islam menyebar di mana-mana, salah satunya karena diceritakan cerita-cerita umat-umat dan nabi-nabi terdahulu. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Masing-masing dari cerita-cerita nabi-nabi sebelummu, Muhammad, itu kami ceritakan semata-mata untuk mengokohkan hatimu. Dhâddhi sè bo'-lambâ' ka'dissa' dhâddhi pelajaran. Mangkana orèng nakonana nèka sèpa' nèng bab nèka. Generasi seppo nè sèpa' nèng bab nèka. Makè la ta' tao ka hadis. Makè la ta' tao ka paddhuna madrasah. Ngajhi Qur'an panèka hep-ghellâ'-hebbhân, terbata-bata. Ghellâ' non, terbata-bata. Tapè ternyata tèngkana bhâghus, sabâb lambâ' bânnya' apandum ka kèyaè sè ghus-bhâghus. Mon kè seppo Karang Cempaka, bâdâ sè nèka. Kan èngghi, kan? Mon kè seppo, abana kè pasèra? Kè abana kè Imam Hasyim. Mon kè seppo, sanèka. Mon kè seppo ghulu lambâ'. Sanèka enno. Dhâddhi, sè kapandum ka'dinto, lalampana kè seppo ghuru. Sèngghâ para rabu bilâ la dhimèn ka'dinto bilâ la bâdâ dhâbuna kè seppo. Bilâ la kè seppo adhâbu, ta' tanya hadis, langsung èlakon. Jhâ' la èangghep pandum. Conto. Bilâ è kèyaè ka'dinto adhâbu bulân Rejjeb tangghâl sakalèyan apasa, ta' tanya dalil. Notop dâpor. Ongghuwân, Cong. Lha, satèya rè, pas bânnya' carèta. Apasa apa, Bang? Tangghâl tong. Tangghâl tong apa? Bulân Rejjeb. Bâdâ hadis jârèya. Bâdâ la iyâ. Oh, bâdâ, è dimma? Arèya. Jâ dhaif jârèya. Yâ, yâ. Dhaif. Ella dhaif rè jhâ' kalako. Buru bâdâ hadis sahih. Yâ, iyâ. Lako. Dhâddhi, rèng lambâ' ka'dinto para rabu tidak tekstual, tapi kontekstual. Samangkèn nèka tekstual. Dhâddhi, bilâ nga' nèka la bâdâ dalil, padahal, maaf, maaf. Kitab-kitab tuh kadang banyak cerita-cerita orang-orang sufi. Coba, ajunan mènabi pernah ngajhi pondhuk, la ngajhi kitab Ihya, sè pa' jilid. Qala, qala, qala. Ghâruwa bânnè ghun qala Allah, bânnè qala Nabi Muhammad, bânnè. Tapè asèra, qala, qala, ulama-ulama sè bâ'-lambâ'. Bahkan, ra'aitu syaikhana, ra'aitu syaikhi. Conto, kètabbhâ Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, Tanbihul Mughtarrin. Ghâruwa bânnya' carèta-carètana rèng sufi. Dhâddhi apandhung ka tèngkana. Loh, apa ada seperti itu, Ustaz? Apa ada kiai apandhung ka tèngka? Bâdâ molaè ghi' Kanjeng Nabi. Ayo, ikuti cerita berikut ini. Dulu, padâ ta' kajâwâbhân. Bâdâ sekelompok orang bertanya kepada Sayyidatina Aisyah tentang akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdhina matora ka'dinto. Èngghi napa? Terro onèng akhlak Nabi Muhammad iki sè bhendher ghâ' napa? Napa jâwâbbhâ? Kana khuluquhul Qur'an. Akhlak Nabi Muhammad ghânèka la Qur'an. Kan èkadhâbu, napa jân ghulâ pernah maca The Walking Quran apa itu? Dhâddhi Qur'an berjalan. Iyâ mon terro nyongngo'a Qur'an, iyâ la Nabi Muhammad. Qur'an ajhâlân. Kan bâdâ istilah mon nèng è pondhuk rèng alèm, aro kamus ajhâlân. Kan bâdâ, bâdâ ghi. Kamus ajhâlân. La tanya'aghi jârèya, Pak. Ngapa jârèya? Kamus jârèya. Dhâddhi mon atanya, bâdâ mufradat nèng è kètab sè ta' èkangartè. Bahkan gharib. Gharib, bahkan syadz. Ka'dinto jhârâng. Ètanya'aghi ka kamus ajhâlân. Oh, jârèya ma'nana dâ' iyâ. Jârèya ma'nana dâ' iyâ. Pas ta' atanya, mon nèng è Munjid dâ' iyâ. Adâ', jârèya ma'nana dâ' iyâ. Ècongngo' è Munjid, bhendher. Ècongngo' nèng kamus Al-Munawwir, bhendher. Pas èkoca' kamus ajhâlân. Dhâddhi, Qur'an alomampa Nabi Muhammad. Dhâddhi orèng-orèng lambâ' ka'dinto para rabu, akhlak kajhât la èssèna, èssèna hadis, èssèna Qur'an. Loh, samangkèn ka'dinto para rabu, la nya'-kabânnya'an amaèn akal. Bânnya' ghâllu bhânta, korang amal. Adebat malolo. Menurut saya, di-budi ente matè dâri menurut ghânèka. Woh, mon soro adebat èngghi mujadalah. Jadal. Jadal, èngghi jadal. Kan bâdâ, "Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala." Dhâddhi mon urusan jadal, mujadalah, ka'dinto na' orèng mangkèn. Ini sudah dulu ditengarai dan sudah dibahas dalam satu nama surat oleh Allah. Orèng binè' sè adebat Nabi, pas èkoca' surat Al-Mujadilah. Bânnè mujadalah, ghuru, mujadilah. Perempuan yang bermujadalah dengan Nabi Muhammad. "Nabi, kenapa begitu?" Sanèka. Nabi bâ sanèka bânnè binè'. Apa lè? Pakon ghulâ bân sampèyan nèka. Sè ta' èserrang apa? Wuh, rèng binè' sampèyan mangkadhungan. Jadi, dhâddhi mangkèn nèka hanya berdasarkan literatur, literatur, literatur. Lè, dâ' budi nèka sè berrâ', sè bhâkal èadhebbhâ David Malik Ibrahim. Berrâ'. Mon ghulâ bân sampèyan ghi' kajâpo' nèka è kèyaè seppo ghi' bâdâ'â. Padâ remma ghu'-lagghu'. Sè ta' jâpo' kèyaè-kèyaè seppo, kan. Sajjhâ'èpon nèng è dâlem kètab Ki Hasyim Asy'ari Jombang tentang amaratus sa'ah, tentang tandhâ-tandhâna kiamat, bahwa wara' hanya tinggal cerita. Mon lambâ', kèyaè rè ngastètè. Dâ' iyâ rè ta' endâ', lambâ'. Iyâ lambâ' jârèya, pon. Satèya. Adâ'. Bhender, ghi. Kan mon lambâ' ka'dinto wara'an kèyaè ka'dinto para rabu, bânnè namong wara' dâlem masalah haram. Wara' nèka kan bâdâ tello', wara' dâlem haram, wara' dâlem syubhat, wara' dâlem halal. Wara' dâlem haram, urusan bhârâng haram èjhâuwi. Karena jelas, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi." Bân-sabbhân dhâghing sè tombu dâri bhârâng haram, apoy naraka yang berhak untuk memakan. Kènto bâdâ tingkatan sè tèngghiyân polè, syubhat. Dhâddhi mon ta' jelas, èjhâuwi. Bâdâ sè tèngghiyân polè. Napa? Ngastètè dâlem bab halal. La halal rè ghi' ngastètè. Èbèrri'na conto, tèngghâl kor la ngèdingngaghi bhâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ pernah tapangghi bân sèttong orèng, kèng sobung omor, Mbah. Orèng Lumajang. Ka'dinto kèyaè. Kèng ètakdir dhâddhi salah satu abdi negara. Malè bâk umum, abdi negara. Mon samangkèn ASN. ASN. San la bâdâ kunjungan ka luar kota, kan bâdâ pèssèna, gitu. Bâdâ pèssèna. Untuk napa? Nyewa hotel. Biaya perjalanan, tugas. On. Ternyata para rabu, ka'dinto obâng ka'dinto, sè hotella jatana ka'dinto sajuta samalem, pas ngala' sè 200. Ngala' sè 200. Perjalanannya ka'dinto saarè uang makannya sekian, pas ngala' sè mabâ'ân. Lebbina bilâ molè, entar ka kantor, paghi' bâbâli. Dulu. Jhâ' ghi' lebbâk abit nèka, pon. Jhâ' ghulâ ghi' mondhuk nèka. Dulu. Dulu. Padahal ghulâ ghi' odi' nè. Dhâddhi, ghi' odi' bhâi, pon, dulu. Ngghi. Nèka para rabu ghellânon, ghellânon. Nèka urusan jhâ' dhâng-peddhâng. Bâdâ sè santa'an polè. Sèra. Ghulâ acarèta Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah nèka pernah maotang obâng ka sèttong orèng. Pong-pong mangkèn mosèma, jhât mosèm ojhân. Otang obâng ka sèttong orèng. Sèttong bâkto Imam Abu Hanifah ka'dinto alomampa, kacabâ' ojhân. Terros talèbât. Nèng è adâ'na orèng romana sè andi' otang, pas bâdâ kaju. Rajâ. Dhâri sakèng rajâna bân rindângnga, jhâ' sakèngnga ngaop è bâbâna kaju ghânèka, Imam Abu Hanifah ta' kèra becca. Kèng ta' ngaop, Pa'. Anapa ma' ta' ngaop? Èparèksanè, ajunan ngaop ka'dissa' kèyaè, malè ta' becca. Anapa? Bâdâ dhâbu dhâri Kanjeng Nabi. Padahal, ghellânon, nèka mon nèng dâlem bab fikih ta' sampè' nga' nèka. Kèng dhâri ngastètèna. Napa dhâbuna? "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Bân-sabbhân otang sè narè' manfaat nèko riba. Bâh, riba nèko mabudhu pèssè, Kèyaè. Bhunten, ghânèka sè andi' kaju ghânèka. Sè andi' buwâ', sè andi' bhungkang, ghânèka otang pèssè ka ghulâ. Dhâddhi, mon ghulâ panèka pas sampè' ngaop nèng è kajuwân panèka, berarti ghulâ ngala' manfaat polana ghânèka andi' otang ka ghulâ. Enten tako' haram. Petthengan, rè. Ngara ta' patè tanya'aghi bân malaèkat, langsung nyolodur ka sowarghâ. Nah, ini sekali lagi, dulu. Dulu. Hah? Mon ta' toka dulu, lambâ'. Lah, anapa ghulâ majârâ nèka jhâ' rèng walimatul aqiqah? Ghulâ mangkèn mèkkèrra, terro matora, ngajhâk apèkkèr dâ' ka orèng sè hadir, bagaimana masa depan anak-anak kita yang masih kecil. Karena terus terang, Bapak, rumus secara umum, zaman nèka jân kabudi bânnè jân èdhep, jân ta' èdhep. "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu, hatta talqau rabbakum, sami'tuhu min nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Sèra sè adhâbu nèka? Anas bin Malik, haddamma Kanjeng Nabi sè ngaddam 10 taon. Apa kata beliau? Setiap tahun bertambah tahun bertambah tahun, maka tahun itu semakin baru, maka keadaannya semakin jelek daripada tahun kemarin. Itu setiap tahun, setiap hari, begitu. Hatta talqau rabbakum, sampè' sampèyan nèka tatemmo bân Pangèran ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat. Yâ, jân dâ' budi, jân rosak, jân rosak, jân rosak. Ghulâ nè ta' bhâi-ghâbâi, dhâbuna Anas bin Malik. "Sami'tuhu min nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ghulâ mèreng langsung dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena rujukan para sahabat segghut merujuk kepada Sayyidina Anas bin Malik. Kenapa? Karena beliau pernah bersama dengan Nabi 10 tahun. Padâ bân bupati, sè ser-ser pastè sopir. Ada kabar dari Bapak. Bapak ta' tao abu-dhâbuwân ghulâ. Nah, sè ser-ser, sopir. Mangkana jhâ' bân-sarombân para rabu ka sopir, polana negghu'ân rahasiana jhârâghân. Kèng mon la wajhât jhârâghânna nèka anu, apa-napa, bersè, makè mabengngè ka sopir, paambuwâ, dâ' masalah. Kèng mon ta' patè bersè, jhâ' bu maambuwân sopir, èbir-bir jhâ' la pola. Karena itu orang terdekat. Karena kadang-kadang atokar bân rajina, pagghun curhat ka sopir. Hah? Jhâ' sakènga jhârâghânna ghuru andi' polè, sè tao sopir. Musibah rajâ, musibah rajâ. Sama seperti itu. Sayyidina Anas bin Malik 10 tahun coba. Sampai Sayyidina Anas bin Malik adhâbu tentang Syama'il An-Nabawiyah. Ghustè Kanjeng Nabi, dhâbuna Sayyidina Anas, "Ghi' ko' 10 taon bân apolong bân Nabi. Ghi' ta' toman Nabi rèya adhâbu, 'Lima fa'altahu?' Arapa bân ma' alako nga' jârèya? Arapa bân ma' ta' èkalako jârèya?" Ghi' ta' toman ghur-tegghuran Nabi Muhammad 10 taon. Oh, mon ghulâ bân sampèyan ajhârâghân ka laènna, buh, ta' osa 10 taon. Sabulân la salang pacenthar saghighir. Èngghi, kèng abâ' ta' nèngal bâbâng, ngal ka jhurâghân. Èghighirin, iyâ la ongghu. Jhâ' rèng jhurâghân nèka padâ bân tonju', ma'. Makè nyoro apa'a bhâi pagghun èlakonè. Bhâko sè dissa, allè dâ' enna'. Iyâ allè. Bherrâs sè dissa, empa dâ' enna'. Empa dâ' bânnè, kan? Jhurâghân. Kan mangkana rèng soghi makè abhânta, ta' patè tao abhânta, ghuru. Makè lebek masengngit ka atè. Èngghi. Lerres, Ji, lerres, Ji. Iyâ. Ana' tako' ta' ngalto rokon. Sè jhubâ' mon rèng mèskèn, makè abhânta bhendher, wah, ngoca', "Dâ' jhâ' bânnya' caca mon aroko' iyâ, èko." Bhendher, bhendher, bhendher. Ini nyata di lapangan. Nah, nyata di lapangan. Dhâri ka'dinto para rabu ghulâ mèkkèr, dâ' remma David Malik Ibrahim. Sè ghi' omor arèyan, omor bulânan. 20 taon aghi', 30 taon aghi'. Iyâ, mon sè hadir nèka kan la asar, ma'. La para' shalatu wassalamu alaika la. Sallallahu akbar, ghurubus syamsi. Compet arèna la karè pangomomna è masjid, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Marè to'-petto' la marè. Sè kènè' nèka lho. Iyâ, walaupun omor ka'dinto para rabu tadâ' sè mangghi, bisa sè kènè' sè pondhut kaadâ'. Coma can kal-akalan David Ibrahim ka'dinto akan hidup 20, 30 tahun yang akan datang. Tapi kita tidak boleh antipati terhadap perubahan. Contoh, ana' mangkèn ta' èpaneggu' HP. Ngèco'. Ana' mangkèn ta' èpaneggu' HP, ngènjhâm nèn-kancèn. Dhu jhâ' mangkèn mon ta' neggu' HP mangkèn la kabhutowan. Bânnè kèng ghâ'-angghâ'ân rèng neggu' HP. Padâ bân orèng nompa' sepeda motor, bânnè kaangghuy bong-sombongan, pajhât la kabhutowan. Jhâ' rèng mangkèn panèka ma' ta' panyakèddhâ malolo. Jhâ' jhârâ' dâri kanto toko dâlâ ka'dinto, pagghun la sepeda. Rèng dhâng-kadhâng sè ajhâlâna ka'dinto malarat. Binèna bâdâ è dâpor, lakèna bâdâ è amper, polana bâdâ tamoy duwâ', ngangka' telpon, "Kopi duwâ'." Sè binè' pas ngoca', "Iyut." Ta' entar ka dâpor, maèn telpon. Kan li'-ghuli'ân malolo mangkèn. Mangkèn ora' ta' patè ajhâlân. Congo' mon seppo-seppo, kan sehat. Ghânèka generasi mimba ghânèka. Mon sè dhâng-ngodâ nèka generasi bodrek. Mon sè generasi mimba nèka ghân tellasan, boy. Bânnè ngadu maaf, bânnè pas sepeda motoran. Adhârâ jhâu. Kan mangkana makè la bânnya' sè silaturrahim aghi. Ka'dinto bilâ èberri' dhâ'ârân, wah, pagghun adhâ'âr, lapar la. Kemma kadhâng ghi' ngèndhung ana'na, lho. Èngghi, enga', enga', ya. Enjâ' ghulâ ghi' dâ' nèka bilâ. Èghindhung. Patoron. Pas èberri' ètè, lobâr, Pak. Nasè'na ghi' ta' kalowar, tor-ator la tadâ'. Nasè' kalowar bân ko' ajâm, jhurukong wajud lapar. Jhâlân polè sampè' 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo. Dâpa' polè. Lagi, Pak. Roma ghi' rang-rang. Dhâddhi mangkèn nèka bânnya' rèng matè, bânnè kèng bânnya' rèng matè. Sè odi' bânnya' ghellâ'. Dhâbuna pottra mantona Kè Banyuanyar Dâlem Bârâ', Kè Haji Amin Zaini Ro'i, èkoca' Kè Mat Ra'i. Ka'dinto abit bâdâ è Mekka. Oh, abit bâdâ è Mekka. Adhâbu, "Dân ghulâ Kè Musleh ghi' buru nyar-anyar è Mekka. Pengumuman solat jenazah, solat ghaib ka'dissa' Kè Musleh, bân jenazah. Nèka ba'da maghrib kadhâng sèttong. Sèttong, sèttong. Bâdâ solat jenazah, sèttong orèng matè. Mon mangkèn bân bâkto pengumuman. Bânnè, wah, as-salatu 'alal mayyit, bânnè. As-salatu 'alal amwat, rahimakumullah, amwat. Amwat, bânnya' sè matè. Bânnè ghun tello', possa. Dhâddhi orèng mèkol ka'dissa' kalowar dâri Masjidil Haram. Bânnya', lèr-kèlèran, kan. Kèng jhât bânnya' orèng. Rè kanto nèka lambâ' roma rang-rang. Ghi' kanto ghi' copè' ghâruwa. Nah, mangkèn la, mapan, kan. Ghulâ mangkè ta' tao ka kanto. Ma' omma tao, iyâ pagghun copè' jhâ' sè ghi' copè'. Apa polè lambâ', ta' patarèng pagghun jhâlân satapak, dhi. Can èngghi. Mangkèn nèka pon la aspal. Apa polè proyek jadi bur-tabur, sè. Apa sè ta' èpaving, ah? Nu jhâ' mangkè dâpor èpaving. Èngghi napa bhunten? Dâpor, Pak. Jhât nyarè lapangan, lo, jhât tokang proyek. Bilâ bâdâ lapangan, lo, pas èrès kabbhi. Sih, dâ' nèka, bro. Nah, ka'dinto. Mangkèn nèka secara, ponapa, fisik, fisik. Infrastruktur, jhân bahasa bâ' keren. Mangkèn mon infrastruktur nè ghântong roma, aduh, kajâ iyâ. Ghân pampangan ngabi bârâmpa. Enjâ' rèng kadâ' rè. Pentèng nè. Tel-tel mangkèn. Nèka roma ghâ'-ghâ' nga' nèka mangkèn roma bubâdâ sè nga' Jakartaan, ro. Abuh, mangkèn rèng dhisa. Wah, ghântengan bân romana rèng kottha mangkèn jhâ' la. Sènga' mon dhaèra Pamekasan, Sampang, Kadojo bâru, è bâru To Bintang napa, buh, kajâ' romana orèng. Pan mapan. Sè kottha ro nè'-kènè' ro, pabudhi sè jâ-rajâ. Èngghi, kèng orèng, kan tadâ'. Bâdâ Malaysia, bâdâ Singapura, ya, bâdâ nèng Arab Saudi, sanèka. Nèka mangkèn nèka roma secara infrastruktur, pan-mapan, theng-ghântheng, kèng ghun permasalahanna mangkèn, nilai semakin habis. Èssèna ro, ghi. Ghellâ' non, ghellâ' non, ghellâ' non. Mangkèn nèka ghun monyèna bânnya'. Kèng ollèna ta' patè bâdâ. Dhimèn panjhennengngan jâgâna 700.000 la ongghâ ka Mekka. Kèng 700.000 bânnya' abi'na sapè. Bânnya' abi'na emmas, lem. Samangkèn 700.000 ghâbây napa? Jâgâna kreditna sepeda motor ta' cokop. Jhâ' dhika umroh mangkèn la maèn 28. 27, 28. Laèn karantinana, jhâ', 4,5 juta. Tanya ka Ji Mamang. Neng ghânèka sè Mamang kata. Arudam. Arè bâk promosi polè. Èngghi. Ghânè. Ghi' laèn vaksin. PCR. Kabbhi bâdâ sè. Apa? Para' 30 lebbi. Ghân umroh, hajji. Kèng mangkèn nèka makè andi' pèssè 200 juta, jhâ'. 300 juta. Ghun monyèna, ollèna ta' patè bâdâ ollèna, kan. Bhender? Adhu, jhâ' sapè makè bânnè nè'-kènè' mangkèn. Limusin. Jhâ' ghân lè'èr nek-bunnek. Dinna' no, buh, jhâ' rajâ. Kèng ma' ta' patè barokah kok, dâ' emma iyâ. Kok ma' ghetto. Lah, ka'dinto mangkèn. Dhâddhi, ka'dinto para rabu secara fisik nombuk marobuk, kèng barokah ta' patè bâdâ. Lambâ' sakonè', nèng, jumlana sakonè', kèng nilainya sangat banyak. Ter bherri'na conto polè molaè kas ngartè. Orè pon, ajhâk mèkkèr. Ta' nèng co-moloco, ta' patè bâdâ orèng ajhâk. Nah, makè sè ngèdingngaghi pangajiân, la jhâ-ngajhâ kèya. Iyâ, makè sè apidato, iyâ padâ jhâ-ngajhâ molaè kadhâri. Jhâ' akemmè tas bâbâ, yâ. Sanèka, torè. Molaè mèkkèr. Lambâ' nèka para rabu sè terro hatamma 30 juz. Ghulâ ta' mator orèng lowar. Ghulâ mator orèng Indonesia, karena kita berada di Indonesia, orèng Madhurâ. Jhâ' lambâ' alif ba ta sa jim ha ha kho ro. Aro 3 bulân, mon hatam. Alif, iyâ. Abit sè ongghâ. Huruf hijaiyah. Ta' patè tao, jhâ'. Abâ mon ngajhi Qur'an lambâ' adâ' harkat fathah, jhâbâr lambâ', bâ jhâbâr bâ. Dal ngabès du, matè ka dal, dut. Bâ ngajhirbi, matè ka sen, nèko bâ sen bânnè sin, matè ka sen, bis, mim ngajhirmi. Bilâ sè marèya. Jhâ' ngejjhir bân sukun matè, pacè' matè nèka. Dhamma ngeppes, ècoba ghulâ. Dhâddhi makè la ngajhi 2 taon, bilâ ètanya'aghi, "Dâ' bâ'na emma, Cong, Qur'anna, Cong?" "Yakadul. Yakadul barqu yakhtafu absarahum." Wuh, malarat sè hatamma Qur'an. Ghulâ alhamdulillah makè la tao. Mangkèn morok. Nèka ghulâ alhamdulillah ghi' ngajhi ka langghâr ka emba ghulâ lambâ'. Ghulâ andi' emba, nyamana ghi' Nahrawi lambâ'. Ngajhi ka emba ghulâ. Alhamdulillah ghulâ ta' hatam. Kèng tapè lambâ' makè ta' hatam, ma', jhâ' ghân Fatihah mandina orè. Apa? Bismillah, tegghu lambâ'. Lu ta' ngèdhing kabhâr sampèyan bâdâ ca'-bâca'an bismillah. Bis tegghu, min lopot, la larakaton. Bâdâ dâ' iyâ, nèr. Ta' rèng bismillah, jâ. Arè. Bis tegghu, yâ. Bânnè bis akas. Bis tegghu. Jâ bismillah, jâ. Bis tegghu. Min lopot, yâ. Bismil. La larakaton ing nyuriku, bâdâ dâ' iyâ. Tegghu Jibril, Mikail, bâdâ dâ', puh, kategghu'na malaèkat Jibril. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Ghulâ ghi' mondhuk ghânèka bâdâ ca'-bâca'an kana ghânèka. Wah, ghi' mosèm ninja, ro. Iyâ, ghi' bâdâ bis tegghu min lopot, jadi. Mangkana nèka lambâ'. Lah, samangkèn ghâto, huh, penghafal Quran luar biasa. Orèng tao maca kètab luar biasa. Kèng ghun sèttong partanya'anna. Dâ' emma barokah sè bâ'-lambâ'? Konslet è dimma? Kan berarti can Syahrini kan ada sesuatu. Betul? Lha padâna lampu rè, Ma'. Nèka, Pak. Lampu. Lampuna bâdâ. Dèsa la bâdâ. Dèsa la odi' amonyè. Dut, dut, dut. Pa lampuna matè. Arè berarti bâdâ sesuatu. Lampuna enten ta' pegghâ'. Ma' ta' odi'. Ternyata bâdâ sambungan kabel pegghâ' ta' sambung bân sè ngèrèm setrum. Mon ghulâ yakin nga' nèka mangkèn. Bânnya' kabel pegghâ'. Pegghâ' ka kamma, Kè Musleh? Pegghâ' ka sè ngèrèm setrum, ka ghuruna la ta' patè ngormat. Banyak orang sekarang sudah tidak berterima kasih kepada orang yang pernah memberikan kebaikan. Padahal Allah dhibi' sè adhâbu, "Abdi, he tang kabulâ, idza lam tasykurni man ajraitun, lam tasykurni, idza lam tasykur man ajraitun ni'mata ala yadaihi." Abdi, he tang kabulâ, lam tasykurni, bâ'na jârèya ta' asokkor ka engko', ta' sakalangkong ka sèngko', idza lam tasykur, bilâ bâ'na jârèya ta' asokkor, man ajraitun ni'mata ala yadaihi, dâ' ka orèng sè engko' maghili nè'mat dâri tanangnga duwâ' orèng jârèya. Maksodda dâremma? Bâ'na ta' asokkor ka sèngko' dâ' ka orèng, bâ'na ta' asokkor ka sèngko' bilâ bâ'na ta' sakalangkong ka orèng sè dhâddhi sabâb dâpa'na nè'mat ka bâ'na. Sèngghâ ghuru ka'dinto ca'èpon ulama, "Asy-syaikhu kal mizab," ghuru nèka padâ bân paralon. Mizab, paralon. Mon tao dhing ka paralon, iyâ rowa paralon, ro. Mengalir sampai jauh, dâ'. Apa, Re? Iyâ, rowa. Iyâ, mengalir sampai jauh. Kira-kira. Aro kan, anu, paralon, dâggi'. Otabâ pancoran. Nah, pancoran nèka, nèka, sè ngalèser. Dhâddhi, mon bâdâ pancoran dâri attas ka bâbâ, mizab, bâdâ pancoran ka bâbâ, aro ghuru. Mon tadâ' pancoranna, ma', arèya la. Cap-nyapcap ngadâ'. Arèya mon tadâ' pancor. Dhâddhi, sampèyan mon ta' ghuru, ghun jhâr-ajhâr dhibi', ta' rajâ tang nè'mat Allah. Arèya, cap-cap. Kèng mon bâdâ ghuruna, maso' ka pancoran, bânnya' ghilina ka bâbâ. Ah, ta' cèr-kalacèr. Begitu orèng aghuru. Asy-syaikhu kal mizab. Ghuru ka'dinto padâ bân pancoran. Mangkana mon bâdâ orèng bhâi kadhebbhut, sapa orèng sè nyarè èlmo ta' lèbât ghuru, maka padâ bân men-tamennan tombu dhibi', sakejjhâ' aghi' la bhâkal kerrèng. Makè odi'â ajârèya dâunna lebbâ', kèng buwâna dâ' sakalè. Bâdâ sè bhengngesan polè, "Man lam yakun lahu syaikhun, fa syaikhuhu syaitonun." Sapa orèng sè ta' andi' ghuru, berarti ghuruna jârèya sètan. Wuh, berrâ'. Berrâ'. Mangkana makè la materro madâpa'a ka Allah, bâdâ sè èsebbhut mursyid, ghuru mursyid sè noduwâghi. Enjâ' kat-mangkat dhibi', kodhu andi' ghuru para rabu. Kan pas èkoca', "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Jhâ' sakènga tadâ' sè mendidik dân kaulâ, maka kaulâ ta' kèra kennal ka Pangèran dân kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Si. Arè, usa beri pembahasan sè bâk anga' kadâri, malè bâkal ngalkal cètak rowa. Mon bâkona ghâjâ' malolo, jhân jhukemmi. Nah, mon, ollè bârâmpa mennit, lèbâr. Cè' nèserra kok, ollè 43. La jrukong maghi YouTuber. Jadi, nah, demi anak dan bini, rè. Ah, iyâ, ayo la. Mon. Lanjut, ghi. Kaulâ ajhânjhi sajhâm. Sajhâm. Mon. Kita lanjut. Ollè 43. Para' la, Pak, para'. Tenang, marèn. Ngakan ghi, marèn. Tenang, tenang. Pon. Jhâ' ghighir ka tokang sarang, lho. Wah, ngoca'. Mola kèng ta' èberri' roko' èko. Ella, kèng Allah mangkèn cè' nèserra ka men-tamennan. Iyâ, jhâ' su'udzonan, jhâ'. Husnudzon bhâi ka Allah. Mon, tuan rumah, wuh, kok la karè aghâbây berkat. Berkat engko' bânnya' biyasa mon Kè Musleh jârèya ngèssè biyasa bânnya' rèng èntar. La karè èomomaghi bân tandhâ. Tenang, tenang, bânnya' tatangghâ. Bâgi. Iyâ, la iyâ. Ta' osa ghir-ghighir, biyasana binè'an sè ngembul. Wuh, sè abuntu'. Dinah neng-neng, Bu. Bâ'ân bhâi buntu' dhâggi'. Mompong malem Jum'at. Aghâbây gempa 2,5 skala Richter. Gempa tektonik. Kan. Nomor dua, ghulâ bâdâ sè matorraghi, yâ. Urusan na' poto ka'dinto. Bapak, Ibu, sè bâdân ghulâ molja'aghi. Bilâ orèng seppona ka'dinto muncul è dâlem kabhâghusânna, èolangana polè. Bilâ orèng seppona ka'dinto muncul è dâlem kabhâghusânna, bhâghus orèng kèng karna lambâ', bisa. Bhâghus orèng kèng karna lebur ibadah mahdhah, bisa. Bhâghus orèng kèng karna sabbhâr, pokokna amal bhâghus la. Maka ka'dinto al-aksar mayoritas na' potona bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, mangkèn sampèyan ngoca', "Nabbhi Nuh ma' pas andi' pottra Kan'an, ghi, Muslim. Nabbhi Yakub ma' pas bâdâ Yahuda." Ya, Rubil. Ya, neng anu, neng Eludruk. Rubil anti apes. Tak, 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 tak. Enga' lambâ' sampèyan. Èkan sampèyan semma' ka pemain mon kanton. Oh, lagi. Rubil anti apes. Apa sampèyan jhâ' ngoca' Yahuda? Yahuda ro katoronan Nabbhi, wala, wala. Yahuda, andi' abah nyamana Yakub, andi' abah nyamana Ishak, andi' abah nyamana Ibrahim. Ngoca' ommat, oh. Lora Yahuda. Kèng bâk hèlap. Kan pas dhâddhi Yahudi, kan dhâri Yahuda. Èngghi. On. Ya, mon sè cè' sèman, Yusuf. Yusuf. Abana Yakub. Abana Ishak. Abana Ibrahim. Mangkana Nabbhi Ibrahim sampè' ka bâbâ empa' dhâddhi nabbhi kabbhi. Hebat lah kan Nabbhi Ibrahim. Dhâri Nabbhi Ishak. Dhâri Nabbhi Ismail. Terros ka bâbâ toron Adnan. Kan ghulâ nyama Musli Adnan. Si ghellâ' ra ghellâ'. Ya, ghellâ' ra, ya. Ya kan bâk promosi nè sakonè' itu. Toron ka Adnan, terros ka bâbâ. Pas toron ka Abdul Muttalib. Pas toron ka Abdullah. Ya toron ka Nabbhi Muhammad. Si. Dhâri dzurriyyah Ibrahim jhughân Nabbhi Muhammad, kèng dhâri jalur Ismail. Nah, Nabbhi Yusuf dhâri jalur Ishak. Pon. Nabbhi Yakub ghi Muslim. Pottrana, èsabut bhender kabbhi ghi. Nah, pon. Mari kita bahas. Konon, menurut ahli sejarah, Nabbhi Nuh nèka para rabu, dhâbuna mufassir, Nabbhi Nuh ka'dinto andi' rajhi kèng ta' iman ka Nabbhi Nuh. Sèngghâ pas toron Kan'an. Nabbhi Yakub andi' duwâ' rajhina. Sè rajhi sèttong nèka sabbhâr, toron Yusuf, yâ. Pas andi' pottra Nabbhi Yusuf. Nah, sè sèttongnga dengghiyân, polana Nabbhi Yusuf amèmpè, pangabâlâ ka pottrana. Sènga' bân, kala saèng ka Yusuf bân. Ka Yahuda Rubil rèng jhâbârân. Kala saèng bân, dâ' remma Yusuf jârèya. Pokokna singkirkan. Ah, patoron Yahuda, toron Rubil. Ropa maso' ka dâlem somor Nabbhi Yusuf bân tarètanna ghuru. Sakèng polana dâri embu' sè ta' ghenna. Artinya apa? Bahwa yang paling banyak mempengaruhi bagus ta' bagus ana' antara bibit bân sabâ, lebbi bânnya' pangaruhna sabâ. Sèra sabâ panèka? Embu'. Ah, Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, Kebbu Evi apa sih? Rofiqoh. Ah, Ebu Evi Rofiqoh. Ka'dinto mon pas bagus, bibit aja bagus, Imam Abdurrahim. Abdurrahim. Ya kan dâ' iyâ, mon rèng Madhurâ'ân kan Durrahim. Ya ngoca' apa kok? Ya rèng sè bhender gini Abdurrahim tolèsanna, ma' pas Abdurrahim. Padâ bân Musleh. Kan sè bhender Musleh. Arapa ma' Musleh? Ini di, ta' osa ghel-peghel. Jhâ' makè tang nyama padâ ta' sèpa'aghi. Kan sè bhender Musleh. Kèng mon pas orèng ka'dinto, Pas èjhâng-onjhâng, sapa sè apidato? Kè Musleh. Ta' kèra tao, jâ'. Kè mon Kè Musleh, tao. Dhâddhi bhendherrân sè sala arè kan. Abdurrahim. Abdurrahim rè kan. Nèka bhidhâ. È fi rafiqah. Sabâna. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih. Walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Tana sè bhâghus, bu'-tombu'na tombu bhâghus. Kalabân èdina Allah, tana sè kajâl, sè jhubâ' berbatu, arèya bu'-tombu'na ta' kèra tombu, kacuwali kerrèng. Mangkana ngala' manto, antara manto lakè' bân manto binè', lebbi ribet nyarè manto binè'. Mon manto lakè' ghun duwâ', napa? "Idza atakum man tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu." Bilâ la dâteng ka bâ'na orèng lakè' èabâsaghi aghâmana bhâghus, akhlakka bhâghus, patèrès dhuli pakabin. "Wa illa taf'alu," bilâ bâ'na ta' makabin, ghi' bânnya' caca, koporana ko' ta' andi' pekerjaan tetap, ta' andi' sertifikasi. Orèngnga korang konèng. Celleng manis, kèng mon manis èlang karè cellengnga. Ompama. Dhâddhi mattowana nèka rong-sabarang. Kabbhi bâdâ. "Wa illa taf'alu." Bilâ bâ'na jârèya ta' alako, ta' dhuli pakabin, "takun fitnatun," maka bhâkal dâteng fitnah, "wa fasadun 'arid," maka bhâkal dâteng fasad, kerusakan, 'arid, menyebar dan tampak. Allahumma shalli ala Muhammad. Dua. Kèng mon rèng binè' ribet, "tunkahul mar'atu li arba'in," empa', Pak. Rèng binè' jâ kabin, dhuli pakabin, èpakabin ghârâ-ghârâ empa'. Congngo', tong. Mowana raddhin bânnya', glowing. Dua, soghi bânnya', kan bâdâ lima liha. Tello', congngo' katoronna, nasabba. Empa', congngo' aghâmana. Mon la ta' nemmo sè masaghi, fadfar bidzatid din, taribat yadak. Glowing la ta' glowing. Nasab la ta' patè sèpa'. Dhunnyana la ta' andi', pèlè sè andi' aghâma, taribat yadak, bâ'na bhâkal ontong. Empa' saratta, tapi mengerucut menjadi satu, wanita yang beragama. Sampè' polè Kanjeng Nabi adhâbu, sèttong dhâbu, kadhi ponapa jâèpon? "Titipkanlah air manimu itu kepada wanita-wanita yang baik. Fa innal irqa dassas," karena keturunan itu pasti turun, DNA, sifat, karakter itu turun. Mangkana sampèyan congngo' mowana. Mowana ana'. Bânnya'an sè mirip embu' tèmbhâng eppa'. Dhi' ghulâ sè peddhâng ghun sèttong sè mirip ghulâ. Sè laèn persis embu'na. Pas can na'-kana' kala lor arè. Enjâ' mon sapa sè lebbi bergairah, ghânèka mowana sè lebbi mirip iku. Ta' bisa jâ. Ta' bisa. Ta' bisa. Dhâddhi lebbi bânnya' ka embu'. Mon dilogikakan, maso' akal. Jhâ' sombhângnga embu' lebbi bânnya' tèmbhâng eppa'. Mon eppa' kan nyombhâng sakalèyan è dinah, Pak. Apa ta' iyâ? Nggak tao sa. Tèma ta' ngartè jhâ' padâ eppa'. Èngghi. Mangkana akfa istilahna. "Takhayyaru li nutafikum al-akfa." Kan iku, wah. "Takhayyaru," pilihlah kalian semua, "li nutafikum," untuk air mani kalian, "al-akfa," perempuan-perempuan baik. "Fa innal irqa dassas," karena keturunan itu, sifat itu akan turun. Begitu kan? Nah, kan gitu. Mangkana embiyan panèka para rabu mon andi' embu' sèpa' dhâddhi bhâghus. Ikuti cerita berikut ini. Huh, ma' jân santai. Apa ka sè cè' mandina sarangan. Sanè tanya'aghi ka tokang sarang, "Ma' ojhân kèya, Ma'?" Adhâbu tokang sarang, "Arowa è sarang ghi' ojhân, ta' è sarang banjir." Oh. Torè, bhârengngaghi. Lambâ' bâdâ orèng lakè' ngodâ korang ajhâr ka eppa'na. Bahkan eppa'na nèka mon ollè pokol. Dhâri ta' sabbhârâ, pas usul curhat ka Sayyidina Umar bâkto dhâddhi pamimpin. Tapè so mator ka'dinto Umar. Napa? Ana' abdhina korang ajhâr. Uquq ka'dinto. Uquq. Ka'dinto korang ajhâr ka'dinto ka rèng towa. Pokokna ka abdhina ta' anu. Oh, olo kanan. Dhikane. Ko' ngèdhing kabhâr jân bân bângal kokeppan, Cong? Èngghi. Teppa' kana'-kana' ta' patè ngangghuy rem. Èngghi. Ma' bângal apa? Èngkèn ghâllu jhâ' pas dhukè. Dâ' remma, Cong? Mon abdhina sebagai ana' andi' kawâjibhân ka rèng towa, napa rèng towa ta' andi' kawâjibhân ka ana'? Ah, ma' iyâ ongghu. Ponapa kawâjibhânna rèng towa ka ana'? Partama, èdingngaghi, ponapa kan? Kodhu nyarèyaghi embu' sè bhâghus. Oh, bhender. Pon, marè, pon. Napa polè? Nomer dua, nyamana ana'na kodhu bhâghus. Oh, sèpa? Napa polè? Eppa'na kodhu ngajhârin Al-Qur'an. Pon, marè, pon, ghi. Ajunan adhâbu, iyâ, marè. Ghulâ ngabâlâ. Sè tello' ka'dinto eppa' ta' lakonè kabbhi ka abdhina. Ajunan onèng sèra embu' abdhina. Embu' abdhina nèka Negro, ana'na rèng Majusi. Negro. Wi-duwi. Negro, celleng molos, sala ana'na rèng Majusi. Pon. Nomer dua, abdhina ka'dinto nyamana panèka, jhâ' sakèng pamadhurâ. Artèna kombâng. Kombâng. Bân sè nomer tello', ajunan malè onèng, eppa' abdhina ka'dinto sibuk malolo, ta' toman ngajhârin huruf Al-Qur'an sama sakalè ka abdhina. Ma' ta' korang ajhâr abdhina, jhâ' rèng eppa' kadhi panèka. Jadi begitu, kan. Artinya kita jangan terlalu menyalahkan anak kalau memang kita tidak pernah mengerjakan kewajiban kita kepada anak. "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj." Bârâmma jâng-bâjângan terro èpadhâddhiyâ jâng-bâjângan sè loros. Tapè ternyata kajuna yang menyebabkan jâng-bâjângan ka'dinto bilu'. Jhâ' jâng-bâjângan noro' bhâdhân, jâng-bâjângan noro' kaju. Mon kajuna bilu', jâng-bâjânganna bilu'. Mon kajuna ka'dinto loros, jâng-bâjânganna pagghun loros. Ana'an molaè ding-duding. Mbak enrek. Mon pahanan pangocap, mekki bâ'en. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, Pak Abdurrahim panèka sareng Evi Rafiqah, ayo, sè ibu ka'dinto molaè mangkèn kodhu andi' niyat terro mabhâghus tèngka, pabânnya' dhikir-dhikèran, pabânnya' maos Qur'an, kong-langkong. Lah, nèka pembahasan terakhir. Kong-langkong napa? Pabânnya' maos sholawat ka Kanjeng Nabi. Lah. Mon orèng lebur maos sholawat ka Kanjeng Nabi, maka ka'dinto para rabu, pottrana nya'-bânnya'an dhâddhi rèng bhâghus. Wa barakatu mulazamati shalah wassalam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokana alazimin istiqomah maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka barokah nèka aghili tatemmo ka ana' bân ka ana'na ana', yakni ka kompoy. Sè jâèpon istilana Kè Kholil As'ad, Wali Songo. Mon rèng towana lebur maca sholawat, Pagghun sala sèttong ana'na bâdâ sè nè-bânnèyan ka romana èko. Bhâkal èberri'na ka roma èko. Ko' lebur, nèka sholawat Banjari. Nèka sampèyan. Sholawat Riyadul Jannah. Bânnè. Bânnè kita resmi. Ko' lebur. Istiqomah. Dâr maso'a sowarghâ bân bhâng-terbhângnga. Kan nyaman. Mon wah terbhângnga ngabbher, iyâ. Kan noro' ngabbher. Enga' Spiderman. Sifar. Ngabbher. Nyelodor wah maso' sowarghâ. Ollèna terbhâng. Apa? Kan bâdâ sabâb, Ma'. Bâdâ sabâb. Mangkana sampèyan nèka mon polana ghi' nèng è dhunnya ka'dinto nyarè sabâb. Nyarè kanca, nyarè kanca sè bhâghus. Nyarè kompolan, kompolan sè bhâghus. Nyarè lako, lako sè bhâghus. Ghânèka sè ngajhâk kaulâ. Tang èdhing kabhâr sampèyan. Jhâ' surat Al-Baqarah bân Ali Imran dhâddhi katowa rombongan kaulâ. Katowa rombongan. Bâdâ rombongan nèng noro' Al-Baqarah, noro' Ali Imran. Sih. Ebbis, ebbis sowarghâ. Pimpinna surat Al-Baqarah. Sih. Èsetir bân Al-Baqarah. Èncan sopir. Apa rè? Wah, ma' surat Al-Baqarah. Maso' rè. Jhâ' maca Yasin malolo, yâ. Al-Baqarah rowa baca. Malè maso' ka rombongan. Qur'an bânnè ghun Yasin malolo. Baca sè adâ' rowa. Al-Baqarah. Ali Imran jhughân sapanèka. Kan malaèkat jâ' pon. Allah ka'dinto ta' pernah makon ka malaèkat mengazab kepada orang yang hatinya ka'dinto qalban wa Al-Qur'an. Atèna ka'dinto asè Qur'an. Ta' bângal, mangkana mon rèng hafal Qur'an maso' ka dâlem kobhur. Buh. Bersè nè, ta' tebbu. Ma' ta' osa kaèssè sampè' 30 juz. Ghân surat Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku rowa. Atokar can surat Al-Mulk ghu'-lagghu' bân malaèkat. Jhâ' dhing-seddhing. Tang andi' rè. Yâ, jhâ' la padâ anu rè. Padâ rèng attas sadina toro' lè awâng-buwâng. Bâ'-abâ'na ghun karè ngambâ' dâ' iyâ sih. Asalaman. La, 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 la. Arè atas rekomendasi surat Al-Mulk pamaso' sè nèka. Sè sossa tako' dâ' rèng ngako. Al-Baqarah ta' ngako. Al-Mulk ta' ngako. Èngghi, Ali Imran ta' ngako. Lambâ' dâ' rèng ngako. Pasa'an dâ' ngako. Berhubung ta' ngako, kadhibi', Pak. Iyâ, ghulâ kan, bân sampèyan kan soro bânnya' long-polong, bhender? Anapa ma' soro bânnya' long-polong? Karena maso' sowarghâ long-polong. Rombongan. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Rombongan. Mangkana ghulâ kasambu' ka rèng-orèng sè sampè' mangkèn ta' endâ' dzikir berjamaah. Alako kabhâghusân berjamaah ta' endâ'. Itu ndak ada, ndak ada dalilnya. Engkèn ghâllu. Jhâ' maso' sowarghâ bhâi rombongan. Masa' dzikir pas ta' ollè rombongan. Paham, ghi? Masa' pas maso' sowarghâ bi' kadhibi'. Pas laèn sala, ta' rèng pas seppè sowarghâ ghu'-lagghu'. Pangoca' ro sala, ro sala. Ghuna bâ'na sè bhender. Sampèyan mon adu'a pasa'an, du'a napa, Guru? Du'a tarawih. "Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sa'irin." Kan niku, sa'irin. Bânnè munfaridin. Sa'irin. Bânnè bhâk-ghâdhâbhâkan. Duduk dheweyan. Rombongan. Semoga, kan iyâ, kami yang sholat tarawih malam hari ini tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, berada di bawah bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaumal qiyamati, pada hari kiamat, sa'irin, seluruhnya. Seluruhnya. Dhâddhi, poko'en sè atarawih, roh, makè bâk ta' patè sèpa' è budi. Kan bâdâ sè ta' patè sèpa'. San la ngaghâ' aroko'a, buru, wah, Allahu Akbar. Mon ghi' ta' anu, bâca'na bâk lanjhâng, ghi' ju' tojjhur. Ollè bârâmpa, ollè lengan. Dhinèng imam ollè dina kadhibi', yâ, dâ. Bismillahirrahmanirrahim. Lakum dinukum. Allahu Akbar. Yâ, nara' yâ. Yâ, emma. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, kan. Oh, kecuali pajhât imamma patas. Pajhât ta' patèya nyabâr. Fatihah sakalè nafas. Raddallin. Amin. Aro dhuliyân, no. Polana patas. Tapè maghi dâ' iyâ ro parnyo'onna. Ngèya' ghi' wur. Wa tahta liwa'i bâghun. Can malaèkat metto. Gitu. Ghi' pangoca' sabâgiyân kal-nakal. Tèmbhâng ta' tarawih. Mangkèn nèko bânnya' kalakowan bhâghus ngangghuy bhâng-tèmbhâng. Madrasah diniyah sekitar kanto nè, ètanya'aghi, "Ana'na bâ'na sakola ri-surina?" "Iyâ." "Ma' èpasakola?" "Tèmbhâng amaèn." Iyâ, jhâ' la pamaso'an la ngangghuy bhâng-tèmbhâng para rabu, iyâ dhi-budhina, alumnina dhâddhi bhâng-tèmbhâng. Ta' patè potensial. Èngghi. Alèm ta' alèm, bakal padâ bân adâ' angghâ ro. Nyorèk ta' dâlem, ngabbher ta' patè ngattas. Èngghi maènan bân na'-kana' pas pateppok di. Aduh, ngalto, Pak. Jadi orèng ghung-panangghung, jadi. Perrèng bhâi mon ghung-panangghung potong, Pak. Bilâ la ghârâ apa ghârâ sakalè, bilâ lemmes apa lemmes sakalè. Empèyan bilâ la angko apa kerrès sakalè. Angko ta' kerrès, tapok orèng. Bilâ angko apa kerrès sakalè. Ngaghâ' tokol orèng, sek, cekak. Iyâ, rowa. Mon ta' adâ' iyâ, jhâ' angko. Nangès bâriyâ tapok orèng. Bilâ la lemmes, la jhâ' labân sakalè, la pas palemmes tapok. La pas nondhu', la pas malkot. Makè koca'è orèng. Lah iyâ, lesso-lesso dhibi'. Bâdâ iyâ sakalè. Ghung-panangghung. Angko ta' angko. Lemmes ta' lemmes. Lah jârèya sè ampo kabâ'in maènan bân orèng. Makè ponapa èngghi can binè'an mon ghung-panangghung ta' bisa. Ghârâ apa ghârâ sakalè. Lemmes kadhâ' lemmes. Malè ètemmo rowa, arè pon cè' lemmes, karè sè ajhâmona kan. Malè ètemmo judhulla rowa. Yâ, ta' ètemmo judhulla. Mondhuk dâ' iyâ, alèm ta' alèm, budhu ta' budhu, ta' repot. Bâdâ remma. Pemimpinna tahlil, loppo. Jhâ' rèng Allah èpatèhaè. Ngèrèng tahlil pertama kabidhi kalabân pamaosan Fatihah. Fatihah pertama atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kejjhâ' sè abâi-ghâbâi. Bâdâ polè. Enjâ' ka? Polana syuting, iki paè potong. Èngghi. Èngghi. Lu jhâ' du'a tahlil. Mah bânnè du'ana tahlil. Kan pananggungan. Mon du'ana tahlil kan Allahumma taqabbal wa ausil. Apa? Kaulâ haram pernah ngèdingngaghi. Wah, ngocol Allahumma barik lahuma. Ta' rèng mantan, yâ. Hah? Al-Fatihatu ila arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bâdâ rem. Jhâ' rèng dâri adâ' Fatihah èatorraghi ka errohna orèng Islam lakè' bân binè', sè odi' bân sè matè. Jârèya rèng matè, ma' ghi' bâdâ ahya'an. Padâna ghâruwa. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Di-budina pas bâdâ ngoca', "Sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru fi tamamih." Pas bâdâ tolèsanna, ghuru. Dalam kurung, mahallul qiyam. Ro jhâ' bâca rowa. Ro tolèsanna ro dâ' iyâ, bâjâna manjheng, dâ'. Ghi bâca, ghi bâjâna manjheng. Ajâriyâ bhender, Pa', jâriyâ lu bâjâna manjheng, jhâ' bâca. Manjheng, Pa'. Sallallahu, dâ' iyâ rowa. Malè ta' rasa ra ghellâ' rowa. Mon teppo' ka sè tao, ila ghellâ'. Padâna bân maca khotbah. Maca khotbah, contoh. Khotbah Idul Fitri, Idul Adha, kan bâdâ tolèsanna ro, "Allahu Akbar tis'an nasako." Ghuru maksodda, "Allahu Akbar" soro bâca sangang kalè. Bâi bâca bân tis'an. "Allahu Akbar tis'an nasako." Padâ bân rèng maca. Kèyaè adhâbu, "Shallu 'alan Nabi." Sampèyan ngoca', "Shallu 'alaihi." Ajâriyâ nyoro, paghi' orèng nyoro kèya. Padahal ghuru dân ghulâ lambâ' cè' masèngan. Sènga' mon maca sholawat, è adâ' mon la sholli, è budi berarti sallim. Mon è adâ' sholla, è budi berarti salam. Contona, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Karena è adâ' sholli. Mon è adâ' sholla, "Wa shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam." Ghânèka. Bânnè wa sallim. Congo' è adâ' ghâllu. Mon è adâ' sholli, è budi berarti sallim. Mon can nahwuna, mon è adâ' fi'il amar, è budi fi'il amar. Mon è adâ' fi'il madhi, è budi fi'il madhi. Sholla fi'il madhi. "Wa shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam." Ghuru mon baca wa sallim, mon capo' orèng sè ngartè sè bâbâ rowa, aro bânnè kèng gendheng kabbhi ghuru sè ta' maca tahqiq. Bânnya' sè lem-malem, mèsem rowa. Èkowa. Èkowa. Iyâ, mon polana dâpa' ta' dâpa'an ka Allah, bânnè kèng masalah sholla bân sallim ra ghâllu. Kèng ghun jhâ' ra-sara ra. Iyâ, iyâ, Cong. Hah? Padâna marhaban. "Wal mala shallau alaika." Aku kadhâng-kadhâng bhâi baca, "Wal mala shallu." Aro ila ghellâ' orèng. Shallau. Aro fi'il madhi. Kèng jamak dâ' iyâ. Nyaman la pidato kan mateppa' kan sè ta' teppa' rè. Mellè dâ' budi ollè ngastètè. Paham ènggi? Mellè ta' bân padâ tola'an. Tola'al badru alaina min thaniyatil wada'. Ghuru bâdâ ghunong nyaman thaniyatil wada' la kan. Makomo. Min thaniyatil wada'. Parecan ghuru. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Aro wah makomo. Ma da'a lillahi da'. Lesso. Pateppa' sakalè. Dhâddhi sabellunna maca, teliti ghâllu. Ustad ta' kodhu andi' tanggung jawab. Sala jârèya. Iyâ, iyâ. Sampèyan kan onèng. Onèng kan ghuruna sampèyan, Pak, nèka rang Cempaka. Kèng bâdâ Paiton, Kè Mantub Siroj. Ènggi. Ghuru kaulâ. Sènga' lambâ' mon pas bâdâ rèng maca sholawat wal mala shallu alaika, makè bâdâ è dâlem, kalowar, Pak. Sala, sala, sala. Èko. Ghulâ polana santrèna. Salah, salah. Gimana itu baca kok tidak hati-hati? Yo, nèka nè. Ngajhâr bâdâ è adâ'na dâlem dhimèn. Coba Kè Mantub, Kè Mantub bâdâ è dâlem. Ghulâ ngajhâr è adâ'na dâlem. Ghuru mon bâdâ sala harkat, alonca. Gimana itu? Ustad kok ndak tahu baca? Wuh, itu kan yang adâ'na morè. Apa todus? Kèng napa? Kèng ghulâ ta' pegghel pelajaran mangkè ghulâ. Dhâddhi mon morok, jhâ' bân-sorombân. Ajhâr ghâllu. Apa mangkè apidato rè, kè? Apidato rè kan padâ bân, maaf, maaf. Kèng ta' niat awal jual. Padâ bân rèng wal jual, rowa. Apa sè èjual mon ta' ngolak? Betul. Lepas kon la pidato, pidato sè dâjâ, yâ lè ka laot. Yâ lè ka tèmor, yâ lè ka bârâ'. Yâ mon kèng jhât la judul sèttong enga' molotan, sè pentèng la aghâbây 11 tema, ghâbây terros panènè. Pentèng bânnè sèttong bânnè anu. Molotan kullu nafsin dha'iqatul maut. Mantan bâkon kullu nafsin dha'iqatul maut. Apa? Matè lampu gini. Sanèka. Jadi artinya memang kodhu belajar. Jadi jhâ' bân-sorombân. Jadi jhâ' ka'dinto, para rabu. Iki, ampon, kaulâ molèya. Kaulâ ollè bârâmpa, Pak? Apa? Sajhâm 14 la. Langsung du'a iki. Iki. Sore, pon. Dan kaulâ polana lagghu' konjhângan Ka Jenggawa Jember ka romana ghulâ. Èngghi, lagghu' bâdâ dhuhur, lagghu' malem ka Panti, ka Jember. Dhâddhi, malar moghâ dhâri parèngna salamet marèn parjhâlânan. Bân lancar neng Belgia. Kan Belgia mangkèn parappa'na macet. Belgia. Belgia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridz dzati was sirris sari fi sairil asma'i was sifati. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'is shalihin, al mujtahidin, al amilin, al muwaffaqin lil khairat, al hadin, al muhtadin ila siratikal mustaqim, al faizin bi sa'adatid darain, az zairin ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam, fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Wa alhimna wa iyyahum ilman nafi'an ladunniyan wa ilman rabbaniyan bi kamalil amni was sihha wal kifayah bi rahmatika wa syafaati rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi hurmatil Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.